وإلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء، الشهداء، الصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها وبرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الزوجة الإخوان، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه. وعن أنس, ngghi. وعن أنس بن مالك, lan saking Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Anas. عن النبي صلى الله عليه وسلم, saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, أنه, satemene Gusti Kanjeng Nabi, قال, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره ما يحب لنفسه." متفق عليه. والذي نفسي، والذي demi zat, nafsi kang utawi awak ingsun iku biyadihi ana ing kekuasaane alladzi, maksud asompa demi Allah. Kanjeng Nabi asompa, "والذي نفسي بيده." لا يؤمن، لا يؤمن ora iman sempurna. لا يؤمن ora iman sempurna sapa abdun kawula. Sampai kapan? حتى يحب, sehingga demen sapa si abet, demen لجاره maring tanggane si abet, ما demen ing barang يحب kang demen sapa si abet, لنفسه maring awak dhewene abet. حتى يحب, sehingga demen sapa si abet, لجاره maring tanggane abet, demen ما ing barang يحب kang demen sapa si abet, لنفسه maring awak dhewene abet. متفق عليه, utawi iki ku hadis iku muttafaq alaih. Dari Sayyidina Anas ibn Malik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لنفسه، حتى يحب لجاره ما يحب لنفسه." Tidak dikatakan iman seseorang sempurna sehingga orang tersebut mencintai kepada tetangganya sebagaimana dia mencintai terhadap dirinya sendiri. Ta' èkoca' iman sè samporna, mon ta' dâlâ'â orèng nèka senneng dâ' tatangghâna sebagaimana abâ'na ghellâ' senneng ka abâ'na dhibi'. Hadis nèka menunjukkan èngghi panèka على عظم حق الجار والأخ. Menunjukkan tentang besarnya hak daripada tetangga dan hak daripada saudara. Terlebih tetangga nèka mon ghi' bâu tarètan, ghi' bâdâ tarètan. Anèka lebih sangat ditekankan untuk memperbaiki hubungan antar tetangga. Karena ollè duwâ', ghi' ollè mabhâghus ka tatangghâ, bân jhughân, napa? Ollè silaturahmi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng terro samporna'a imanna, ngalakonè bhârâng apa sè senneng ka abâ'na dhibi', bhuru lakonè ka orèng laèn dâ' tatangghâ nèka. Anèka termasuk adalah min kamalil iman. Termasuk kesempurnaan daripada iman. Luar biasa nèka. Mangkana Islam nèka menyebar neng seluruh dunia nèka sebab Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka tak pernah membalas keburukan dengan keburukan. Keburukan dibalas dengan kebaikan. Mangkana Islam nèka ètarèma bân orèng-orèng kafir saat nèka. Jhâ' sakèngnga Kanjeng Nabi kajhubâ'ân èbâles kajhubâ'ân, ta' dhâddhi. Hah? Karena akhlakka Kanjeng Nabi sungguh luar biasa, sungguh mulia, sehingga tatangghâ nèka termasuk èpalebbhu dâ' ka napa? Termasuk sesuatu sè menyempurnakan perbuatan sè bisa masempor dâ' ka iman. Nah, mangkana nèka èkoca' min kamalil iman. Sè èkamaksud kalabân la yu'minu ta' èkoca' orèng iman, enten, tettep iman, kèng coma imanna ta' samporna. Nah. Karena dalam riwayat lain, anapa ma' èkoca' tatangghâ bân tarètan? Dalam riwayat lain bâdâ duwâ'. Wa waqa'a fi lafdhi Muslim bisyak, bâdâ perawi sè meragukan dari hadis nèka ètambâi fi qaulihi li akhihi au li jarihi, bâdâ au li, bâdâ pertama li akhihi, la yu'minu abdun hatta yuhibba li akhihi. Wa fi riwayatin li jarihi. Nah, berarti bâdâ duwâ'. Din sampèyan napa? Hah? Akhihi apa jarihi? Ah, jarihi. Mon din kaulâ nèka, la yu'minu abdun hatta yuhibba li akhihi. Dhâddhi bâdâ riwayat duwâ'. Bâdâ sè pertama ngangghuy li akhihi, au li jarihi syakkun minar rawi, au li jarihi atau dâ' ka tatangghâ. Padâ duwâ' nèka. Ta' èkoca' iman ghellâ' samporna sampè' mencintai tarètanna sebagaimana mencintai abâ'na dhibi', atau ta' èkoca' orèng ghellâ' andi' iman sè samporna sampè' mencintai tatangghâna sebagaimana abâ'na ghellâ' mencintai ka abâ'na dhibi'. Ah, kennèng dâ' ka akhihi, kennèng dâ' ka jarihi. Karena neng kanto di' kaulâ nèka li jarihi, ana li akhihi, bânnè li jarihi. Sè tegghu' polè sè sèttong nèka jarihi, nèka jarihi, sanèka akhihi. Dhâddhi duwâ' nèka ta' padâ. Mangkana nèka syakkun minar rawi, bâdâ riwayat li akhihi, au li jarihi, atau dâ' ka tatangghâna. Nah. Terus mafhum mukhalafah dari hadis nèka berarti wa fihi nafyul iman amman la yuhibbu lahuma ma yuhibbu li nafsih. Tidak dikatakan iman seseorang tersebut sempurna. Siapa mereka? Orang yang tidak mencintai terhadap keduanya, sèra akhihi au jarihi, ma yuhibbu li nafsihi, sebagaimana dia mencintai kepada dirinya sendiri, dikatakan imannya sempurna jika mampu bisa mencintai keduanya, yakni akhihi au jarihi, tetangga atau saudaranya, sebagaimana mencintai diri sendiri. Nah, gila tè, ya. Mangkana Ghustè Allah nèka palèng senneng dâ' orèng sè andi' tatangghâ sè selalu berbuat idza, mapeggel, masakè' atè, tapè abâ'na sabbhâr sampè' abâ'na matè. Èngghi. Palèng cinta Ghustè Allah, palèng senneng dâ' orèng ghânèka. Nah. Ghi minimal, minimal monan. Alal aqal, palèng tidak, kajhubâ'ân jhâ' bâles bi' kajhubâ'ân. Mon ta' bisa bâles kajhubâ'ân ghellâ' kalabân kabhâghusân, minimal kajhubâ'ân jhâ' sampè' bâles kalabân kajhubâ-, artèna empon jhâ' membalas. Pasra'aghi dâ' ka Ghustè Allah. Nah, dalam riwayat lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu, "Al-jiranu thalathatun," tatangghâ nè bâdâ tello'. Dhâddhi, ghu-lagghu' neng akhèrat tatangghâ nèka jhughân nuntut ka Ghustè Allah. Orèng nèka asalla maso' sowarghâ, burung maso' sowarghâ karna ètuntut bi' tatangghâ. Maso'a ka sowarghâ. Coma karna abâ'na ghi' bâdâ sangkut paot kalabân tatangghâ, burung ka sowarghâ. Nah, burung ka sowarghâ. "Al-jiranu thalathatun," tatangghâ nè bâdâ tello'. "Jarun lahu haqqun." Èngghi panèka sèttong tatangghâ sè andi' hak. Ani haqqul jiwar atau huququl jiwar, tatangghâ. Nèka sè andi' hak. Mon katemmo èsapa, mon sakè' èsandhâ', mon kapatèyan nyalabet. Coma andi' sèttong hak. Hak hanya sebagai tatangghâ. Sè nomer dua, "Wa jarun lahu haqqani," bâdâ tatangghâ andi' hak dua. Berarti lebbi anuan polè. Sèra nèka? "Wa huwa al-muslim." Tatangghâ andi' hak, walaupun musyrik, walaupun kafir. Sè partama nèka tatangghâ orèng kafir, masalan. "Jarun lahu haqqun wa huwa al-musyrik aw al-kafir." Atatangghâ orèng kafir, kita tetep bhâghus ka tatangghâ, walaupun kafir. Mon kapatèyan diberbelasungkawa, kèng jhâ' du'aaghi mandhâr maso' sowarghâ, jhâ' ta' osa. Dhâr salamet bapa'na bâ'na nyu. Dâ' si nyu, ta' osa. Oh, sè sabbhâr. Kabbhi ridhina Ghustè Allah. Sanèka. Noro' sossa, kaèlangan noro' sossa, kapatèyan noro' sossa, apot-rèpot ghi' noro' bhunga. Coma neng sèttong hak, hanya sebatas huququl jiwar, tatangghâ. Dua nèka sèra, muslim, tatangghâ andi' hak, padâ Islam jhughân andi' hak. Mon asèmèn, napa, èdu'aaghi, dan lain sebagainya, nèka hak daripada tatangghâ Islam. "Wa jarun lahu thalathatu huquq." Bâdâ tatangghâ, bâdâ andi' hak tello'. Pertama, tatangghâ kafir coma neng sèttong hak, hanya sebatas tatangghâ. Nomer dua, andi' hak dua, sèra tatangghâ plus Islam, berarti hak tatangghâ bâdâ, hak padâ Islam jhughân bâdâ. Sè nomer tello' nèka lahu haqqun, thalathatu, lahu thalathatu huquq, andi' tello' pan-bârâmpan hak. Sèra nèka, jarun muslimun, lahu rahimun, tatangghâ sè Islam jhughân napa nyamana, ghi' abutarètan, wa lahu haqqul Islam, padâ Islamma. Tarètan kèng kafir tarètan, berarti neng dua. Ah, berarti neng dua. Tatangghâ padâ Islam, kèng bânnè tarètan. Berarti tatangghâ bânnè Islam, kèng tarètan. Berarti dua. Tarètan padâ Islam atau tadâ'? Atau padâ Islam kèng bânnè tarètan? Coma neng dua. Mon komplit, ya tarètan, ya Islam. Berarti sanapa? Tello'. Dâ' remma ka tarètan? Èngghi ka tarètan pon. Ghi' silaturahmi. Ollè ghânjhârânna sodako, ghi' ollè ghânjhârân silaturahmi. Wah, nèka. Lebbi berat polè nèka. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan dianjurkan, dhâbuna ulama, mon terro ngabâyâ bungko, jhâ' ro-moro ngabâyâ bungko. Jhâ' moro langsung ngobângè compo' atau abângon compo'. Al-jar qoblad dar. Sebelum abângon congngo' tatangghâna. Dâ' remma tatangghâ rè sekitar ara. Oh, ahli ibadah, sregep ibadah, senneng ngajhi, senneng. Bangun. Ha, èngghi mon sampèyan atatangghâ bi' orèng sè ta' saè, èngghi sampèyan kowat. La ana'na sampèyan. Ha, ana'na sampèyan. Mungkin sampèyan andi' compo' neng pèngghirra diskotik, masalan. Atatangghâ kanan kiri di diskotik. Kanan diskotik, è adâ' diskotik, budi prostitusi. Mungkin sampèyan kowat, tapè ana'na sampèyan belum tentu kowat. Mengkhawatirkan. Nah, dhâddhi sebelum abângon compo', diperhatikan kadâ', enga' apa sakèra, enga' apa tatangghâ rèya. Nah, mon kèra'a tatangghâ nèka ta' nambâi semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ghi' jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan atatangghâ bi' orèng. Karna nè'mat sè palèng agung, dhâbuna Sayyidina Umar, samarèna nè'mat Islam bân iman, adâ' tatangghâ, adâ' orèng sè lebbi rajâ nè'matta setelah Islam bân iman èngghi panèka, bilâ orèng ghellâ' èberri' nè'mat, andi' tatangghâ sè saè. Adâ' la. Mungkin nè'mat sè laèn, soghi, mapan, kendaraanna bungkona, kèng tatangghâna tako', arapa nè'matta? Ta' nè'mat. Atokar malolo sèyang malem. Ya. Oleh karena ka'dinto, nyakè'è ka tatangghâ anèka sangat mengkhawatirkan dâ' ka iman. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, fala yu'dzi jarah." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, hari kiamat, "fala yu'dzi jarahu," maka jangan sekali-kali menyakiti tetangga. Orèng nyakè'aghi bânnè berarti nokol, mungkin bi' lèsanna. Mungkin perbuatanna sè ta' menyenangkan atau oca'na sè nyengngèt, apapun sè bisa masakè' ka atèna orèng, idza nèka nyamana, bân haram hokomma. Anèka termasuk napa? Ta' samporna imanna. Ta' èkatakan orèng sè iman sè andi', sè iman sè samporna. Mon pajhât orèng ghellâ' betul-betul iman dâ' ka Ghustè Allah, iman dâ' ka dina kiamat, "fala yu'dzi jarahu," maka jhâ' sampè' mapeggel, masakè' dâ' ka tatangghâ. Nyaman mon rukun bi' tatangghâna. Kapatèyan sè nyalabât tatangghâ. Amanto sè dhâddhi bâjâdâ, sè dhâddhi sènoman tatangghâ. Sè mèkol ka kobhurân tatangghâ, sè nyalabât tatangghâ, jhâm-ngènjhâm ka tatangghâ. Kaèlangan ngaranè tatangghâ. Ya wis, teppa' la. Dhâddhi enjâ' ko' ta' ngaranè, kèng sapa polè? Ibaratnya ngaranè, bân. Ya. Enjâ' ko' ta' ngaranè neng ko', kèng sapa polè mon bânnè jiyâ sè adâ' polè, sè tao ya jiyâ, ca'. Ya. Nah, dhâddhi mon andi' tatangghâ kafir, dâ' remma sè kèra orèng kafir nèka tertarik dâ' ka Islam. Oh, ternyata atorna Islam rè dâ' iyâ dâ' tatangghâ luar biasa. Sanèka, Pak. Dhâddhi betul-betul napa nyamana tatangghâ nèka betul-betul èparhatèyaghi ongghu. Jhâ' sampè' sampèyan mon andi' ana', sampèyan kellar mellè durin, saompama. Cong, jhâ' kakanè lowar, nèser ana'na tatangghâ. Aro ta' kowat mellè. Wa, karo nang ketthok bân arè kan kakananna. Pas kakè ngakan, mon andi' maènan jhâ' ghâbây dâ' lowar nèser, Na'. Tako' mènta dâ' bapa'na. Ya kellar ngèco' molè tang mèsèna ana' bân arè. Nah. La ilaha illallah. Ècarèta'aghi, wa ruwiya an Muawiyah. Wa ruwiya an Muawiyah bin Haidah radhiyallahu ta'ala anhu, "Haqqul jar in marida udtahu." Ha'na tatangghâna mon sakè' soro sandhâ'. "Wa in mata syayya'tahu." Mon matè, èsoro tasyyi', toro' bunte' janazana. "Wa in istaqradaka aqradtahu." Mon aotanga ro otangè, nyaman, ya. Hah? Kèng biyasa mon èotangè nampa ta' atolè, bujân nyaor. "Wa in irtakaba amran bi aibihi satartahu." Mon ngalakonè bhârâng sè aib, satartahu, soro totobhi. Nèka ha'na tatangghâna, sè wajib èpennoè bi' ghuli sampèyan. Mon sakè', soro sandhâ', mon matè, soro toro' bunte' dâ' sampè' ka kobhurân, atau noro' nyolattaghi, mon aotanga soro bherri' otangan, mon ngalakonè bhârâng sè jhubâ' soro totobhi, jhâ' bukka'. "Wa in asabahu khairun hanna'tahu." Mon andi' kabhâghusân sampèyan entar ngoca', "Dhu, salamet ya, barokah, mandhâr montor barokah." Bâdâ tatangghâ kellar mellè sepeda montor, "Mandhâr barokah." Tahniah, sampèyan memberikan tahniah, doa restu. Kellar mellè bungko, kellar mellè mobil, nyaman mon andi' tatangghâ sè lambâ'. Di, "Ayo' ka pasarèyan." Noro' tatangghâ. "Motor apa jâ, Lè'?" "Avanza." "Bârâmpa?" "Dhu, modâ." "Ayo' monora, dâmma, dâ' Pasuruan, dâ' pasarèyan." Andi' tatangghâ urunan, netto. Bân nompa' urunan, enjâ', bânnè urunan kèng mellè bensin, ya urunan ya nyaman, ah. Mon andi' tatangghâ loman nyaman. "Bârâmpa jâ, Ji?" "Ayo' monora." Dâ' remma mokka' labâng, ta' mokka' labâng, bukka' labâng bi' maji. La ètotobhâghi, la dhâddhi jhârâghân, nyaman. Topa' sè urunan tok rè sè kadhu. Nah, Sampè' bilâ, sampè' sanapa tatangghâ nèka? "Wa'lam annal jar ala arba'ina daran min kulli janib." Tatangghâ nèka sampè' 40 orèng, 40 bungko, dâri kanan sampè' kiri. Dâ' lao'an 40 compo', dâ' dâjâna sampè' 40. Dhâddhi, mon ghi' ngèdinga bâdâ rèng sakè', soro sandhâ. Mon ghi' bâdâ rèng matè, soro tasyi', soro èntarè. Mon aotang, soro berri', mon notop, mon ngalakonè dhusa, soro totobhân. Ka kanan sampè' 40 orèng, dâ' kiri sampè' jhughân 40 orèng, 40 compo' maksudnya. Bânnya' è dâlem Kanjeng Nabi nèka sambi grimèsen bab tatangghâ nèka. Anapa? Karna Malaikat Jibril nèka ta' bu-ambu. Sè awasiat ka Kanjeng Nabi, "Ma zala Jibrilu yusini bil jar." Malaikat Jibril nèka terros-terrosan, terros-terrosan, terros-menerros. Sènga' la Kanjeng Nabi tatangghâ la. Sènga' la tatangghâ la. "Hatta dhonantu annahu sayuwarrithuhu," sambi-sambi engko' rè ngèra tatangghâ bhâkal ollè warèsan. Hajâ ollè warèsan kèya tatangghâna. Bânnè ana' tok. Bânnè coma bapa' bân embu' sè ollè warèsan. Tatangghâ rajâ ollè warèsan. Sakèng dâri Kanjeng Nabi ollè wasiat dâri Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Sènga' la Kanjeng Nabi tatangghâ. Awasiat Malaikat Jibril nèka tentang tatangghâ nèka. Apa ollè warèsan dhâggi', dhâggi', ollè warèsan dhâggi'. Sakèng dâri ta' bu-ambuna Malaikat Jibril, ati-wanti awasiat dâ' ka Kanjeng Nabi tentang urusan tatangghâ. Nah, bânnya' hadis neng ka'anto èterrangngaghi, "Ma amana bi man bata syab'an wa jaruhu ja'i'un ila jambi wa huwa ya'lamu bihi." Ta' tamaso' orèng jâ èkoca' iman ka engko', can Kanjeng Nabi, sapana orèng sè samalem dâlem kabâdâ'ân kennyang, kèng andi' tatangghâ dâlem kabâdâ'ân lapar, wa huwa ya'lamu bihi, sedangkan orèng jârèya tao jâ' jâ lapar. Ta' èkoca' iman ka engko' jârèya. Wah, bahaya. Ta' andi' tatangghâ ya ta' nyaman, Pak. Odi' è attas ghunong bi' dhibâna tatangghâ macan, moso' nyaman. Moso' senneng. Ghi pon nèka pon resikona ibâdâ atatangghâ abâlâ nèka rajâ karna bâdâ, napa nyamana, bâdâ yahtamil, bâdâ hamlul adza. Abâ'na pancet ibâdâna, ta' berubah ibâdâna, padahal abâ'na èsakè'è malolo bi' tatangghâna. Nèka jauh lebih berharga, lebih berbobot ibâdâna daripada sampèyan bâdâ è attassa ghunong sè ta' bu-ambu ibâdâ kèng ta' andi' gangguan dâri tatangghâ. Ibâdâna sabiyasa, coma hamlul adza. Abâ'na jâ-kajâ. Wa, sakejjhâ', odi' règhân 60, 65 sampè' 70. Marèna matè kabbhi orèng rèya la. Nah, èpasabbhâr, èta'-betta'aghi nga' nèka. Ghi pajhât rèpot, pajhât. Adhu, bânnya' hadis neng ka'anto. Napa nyamana sè berurusan bi' tatangghâ. Bahkan sapana orèng sè terro ollè kecintaan dâri Ghustè Allah, memperoleh mahabbah, mahabbatullah wa mahabbatu rasulih. Dan barang siapa yang menginginkan orang tadi itu dicintai oleh Allah dan dicintai oleh Rasulnya, napa? La yu'dzi jarahu. Jangan menyakiti tetangga. Maka kamu akan mendapatkan mahabbatullah wa mahabbatu rasulih, dan ècintain Ghustè Allah bân ècintain dhinèng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ècarèta'aghi ka'anto bâdâ orèng mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rajulan ja'a ilan Nabi yasyku jarahu, "Ya Rasulullah, kaulâ andi' tatangghâ ta' saè kalakowanna, Ghustè. Sèyang malem aganggu. Mon ngocol mercon ta' okoran, Ghustè. Jhâ' samongghâ. Mon nyetel salon, waduh, horek. Bor-obor sèyang malem, waduh, bâuna ka compo'. Alhasil sesuatu sè menyakitkan, ponan. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kuffa adzaka anhu." Tahan, jhâ' sampè' bân membalas kajhubâ'ân dâri orèng jârèya. "Kuffa adzaka anhu." Jangan sampai kamu melakukan sesuatu yang tidak mengenakkan kepada tetanggamu. Lah terros dâ' remma, dinah rowa la rowa, sè pentèng bâ'na enjâ'. "Wasbir ala adzahu," pasabbhâr, pabetta, pakowat. "Fakafa bil mauti mufarriqa," maka cokop sè mamisahaghi bâ'na, bânnè bâ'na ta' akor, bânnè bâ'na ta' nyapa, ghân matè. Mon la matè bân bhâkal apèsa bi' orèng jiyâ. Artèna èsoro pabetta bi' Kanjeng Nabi. Èngghi sampèyan jhâ' dhâddhi tatangghâ sè dhâddhi ola'. Saompamana sampèyan andi' tatangghâ sè dhâddhi ola', jhâ' dhâddhi ola'. Mon andi' tatangghâ sè dhâddhi ola', sampèyan pasabbhâr. Ya, Imam Malik nèka, Imam Malik bin Dinar nèka andi' tatangghâ jarun Yahudiyun. Andi' tatangghâ, bânnè tatangghâ Islam, tatangghâ orèng Yahudi. Empon. Fahawwala mustahammahu ila jidaril baiti alladzi fihi Malik. Nah, si Yahudi nèka napa nyamana? Jeddhingnga èyallè mèpèt dâ' compo'na Sayyidina Malik bin Dinar. Jeddhingnga èyallè èpamèpèt dâ' ka compo'na ila baiti alladzi fihi Malik, èngghi panèka èpamèpèt dâ' ka tèmbo'na compo'na Imam Malik bin Dinar. Karena pon mèpèt sara. Fakana tadkhulu minhun najasah, wa Malik yunadhiful baita fi kulli yaum, wa lam yaqul syai'a. Pacerrènna WC-na dhâri orèng Yahudi nè maso' ka dâlemma Sayyidina Malik bin Dinar. Kotorna. Bhârâng najissa maso'. Apa yang diperbuat oleh Sayyidina Malik bin Dinar? Yatanadhaf. Beliau selalu membersihkan al-baita. Wa lam yaqul syai'a, sama sekali ta' ngronyam, ta' ngomel. Malik bin Dinar. Yâ, mon Malik bâ'ân. Dinah engko' samecca, palèng enjâ' jâ la dâ' iyâ jâ. Wa aqama ala dzalik muddatan, terus-menerus nèka, sampè' muddatan tawilatan, sampè' masa yang sangat panjang. Ta' onèng sanapa taon WC nèka maso' ka dâlemma Sayyidina Malik bin Dinar. Wa huwa sabir alal adza. Wallahu a'lam, apa si Yahudi nèka ta' onèng apa ta' onèng? Apa pajhât èsengaja? Sè jelas Imam Malik bin Dinar ta' ngomel. Pon. Bhâreng pon bit-abit, si Yahudi nèka onèng jhâ' jeddhing atau kotoran najis-najis nèka maso' ka dâlemma Sayyidina Malik bin Dinar. Oh, berarti betul-betul ta' tao ongghu nèka. Tatangghâna Sayyidina Malik bin Dinar nèka. Fadhaqa sadrul Yahud, maka, waduh, sempit dâdâna. Tebbhâ'ân mon cara bhâsana sampèyan. Ya Allah, mè' bâdâ orèng enga' Sayyidina Malik bin Dinar. Muddatan tawilatan, bârâmpa taon kantha rèya. Ta' pernah rassana mengeluh ka engko', katemmon ya pagghun mèsem, katemmon pagghun nyapa. Fadhaqa sadrul Yahud min kathrati sabrihi ala hadhil masyaqqah. Karena abâ'na ta' mampu dhâddhi orèng kantha Sayyidina Malik bin Dinar, tebbhâ'ân dâdâna ghellâ'. Faqala ya Malik, faqala lahu, maka ngoca' si Yahudi dâ' ka Sayyidina Malik bin Dinar, "Ya Malik, adzaituka wa anta sabirun wa lam tukhbirni?" Wahai Malik, aku telah berbuat sesuatu yang menyakitkan kepadamu, wa lam tukhbirni, sedangkan engkau tidak memberikan tahu tentang keadaanmu. "Apa yang telah terjadi kepadamu, wahai Malik bin Dinar?" kata si Yahudi. "Ma' bisa bâ'na ta' ngabâri ka engko', ngabâlâ ra bâ'na dâ' engko'." Maka èjâwâb Sayyidina Malik bin, faqala lahu, maka Sayyidina Malik bin Dinar mengatakan kepada si Yahudi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu." Engko' toman Kanjeng Nabi rèya adhâbu, Malaèkat Jibril ta' pernah bu-ambu berwasiat ka engko' tentang berbuat baik ka tatangghâ, sampè' engko' rèya nyangka tatangghâ rèya bhâkal ollè warisan. Sakèng dhâri Kanjeng Nabi betul perhatian ka tatangghâ, sèngko' ta' bângal engko' ngabârna ka bâ'na, ètangghungnga bi' engko'. Fanadimal Yahud, maka si Yahudi ghellâ' ghetton, Yahudi ghellâ' menyesal. Wa aslama wa hasuna islamuhu. Maso' Islam sampè' betul-betul bhâghus Islamma. Ya, Masya Allah. Jadi, ya. Hah? Kèng lètè' sèra maghi bhâi. Hah? Nah, nèka ampon luar biasa cerita-cerita. Sehingga sebagian juga andi' tatangghâ. Neng compo'na bânnya' tèkos. Ètamoyân bi' orèng. Arapa? Gluduk-gluduk, gluduk-gluduk. Tèkos. Apa obhât? Adâ' obhât tèkos, parcoma, ngobu kocèng. Pabânnya' bân ngobu kocèng, dâgghi' ngèdhing monyèna tok jâ buru dâgghi' tèkos. Oh, iyâ maso', maso' kèya. Nyarè kocèng, molaè kocèng, èobu è compo'. Saarè, 2 arè, 3 arè, samènggu, bersè, adâ' tèkos sama sakalè. Ghu ta' pas ngallè ka tatangghâna, tèkossa nèka. Sè tadâ' kocèng. Ta' samporna tang iman rè berarti. Ta' samporna berarti tang iman. Arapa? Karna engko' la masakè' dâ' ka tatangghâ rèya. Iyâ tang bungko adâ' tèkossa. Bungkona tang tatangghâ bânnya' tèkossa. Akhèrra kocèngnga èbuwâng. Kocèngnga èbuwâng, tèkos ghellâ'. Dâ' remma sè kèra ngallè polè ka bungkona abâ'na dhibi' dengan macem-macem cara sehingga ngallè dâri compo'na tatangghâ ghellâ'. Wah, istimewa. Sowarghâ. Mulanya, weh, rèpot. Mellè TV sabâ' è adâ', tatangghâna ngeronyam. Duh, ro TV berapa in? Ajiyâ la. Kèng TV bekas jiyâ. Yâ mellè neng ngellis jiyâ la, jhâ' engko' tao. Polana sabâ' è adâ', can dhibi' malè pola nyongngo'a live siaran langsung kan nyaman. Sabâ' è budi, èkoca'è polè. Adhu. Sapa sè nyongngo'a? Ma' sèngko' andi' TV, karo TV kadhâ' jârèya. Lèbârân bidin bâ' entang TV, pokok ta' nemmo èra. Mon la andi' tatangghâ ta' nyaman nèka, ta' saè nèka. Nah, mangkana torè kaulâ sampèyan jhâ' sampè' napa? Bânnya' hak-hakan. Imam Sufyan Ats-Tsauri membagi bâdâ 10 napa perkara sè harus èjâgâ di antarana tatangghâ. 10, bânnya', Pak. Asyratu asya'a minal jafa. Termasuk orèng nèka mon ngalakonè 10 perkara nèka, mon ta' èjâgâ 10 nèka berarti orèng nèka oca' ta' nyapa. Rajulun yad'u li nafsihi wa la yad'u li walidayhi wa la lil mu'minin wal mu'minat. Orèng sè adu'a ka abâ'na dhibi' kèng ta' adu'aaghi dâ' bapa'na bân dâ' ibuna, bân ta' adu'aaghi dâ' orèng Islam sè laèn. Allahummaghfirli dzunubi. Pon, cokop. Ta' Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat. Baru nèka ampon nèkanè hak tatangghâ. Termasuk orèng sè nyapa. Masya Allah, bânnya' nèka. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan èberri'i rejekkè andi' tatangghâ sè bhâghus. Amin, Allahumma amin. Nah, termasuk malanjhâng ka omor nèka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Husnul jiwar wa imaratud diyar wa ziyadatul a'mar." Malanjhâng ka omor. Husnul jiwar, mabhâghus dâ' ka tatangghâ. Anèka termasuk imaratud diyar, bisa compo'-compo' dhâggi' katella' karukunanna. Ah, rumah tanggana dhâggi' bhâkal bhâghus, bhâkal makmur dhâggi' tatangghâna. Ah, napa rumah tanggana bhâkal makmur? Bi' ana'na, bi' binèna ta' pernah abhâdhâng kerrengngan. Imaratud diyar, wa ziyadatul a'mar, bisa nampèn ka omor. Èkalanjhâng omor sampèyan mon mabhâghus tatangghâ. Mangka nyanyi matè satèya kan, panyarèng matè, panyarèng atokaran wa tatangghâ. Tongghâl bapa', tongghâl embu' la ta' nyapa, ta' akor. Sakanca'an la tokar. Wah, pandâ' omor sampèyan. Ya. Husnul jiwar, imaratud diyar, wa ziyadatul a'mar. Mabhâghus ka tatangghâ, anèka bisa marukun è dâlem rumah tangga, jhughân bisa malanjhâng dâ' ka omor. Jâ-kajâ. Jâ-kajâ ngala bhâi, pon. Mon andi' tatangghâ nga' nèka, napa? Ngala bhâi. Jâgâ ha'na orèng laèn, mon sakè', bâdâ tatangghâ sakè', mon sampèyan ta' bisa nyandhâ', minimal jhâ' sampè' nambâi sakè' atèna la sakè', sakè' ghighi, napa, sakè' bhârâng, napa, mon sampèyan ta' bisa nyandhâ', minimal jhâ' tambâi sakè', mon sampèyan ta' bisa mèrè obhât. Nah, nèka di antarana napa, ha'na tatangghâ, padâ tatangghâ tarètan, padâ wajib èjâgâ. Mangkana tello' tingkatan nèka, mon andi' tatangghâ kapèr, berarti sèttong, mon tatangghâna ghellâ' sanapa? Islam, berarti bâdâ duwâ', Mon tatangghâna ghi' abu tarètan, Islam, berarti andi' tello'. Tello' nèka wajib, wajib ha'na tatangghâ, ha'na tarètan, ha'na padâ Islam. Nah, di carèta-carèta bânnya' nga' nèka. Sehingga jhughân pernah è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bâdâ sahabat ketinggalan sholat subuh tok. Ketinggalan sholat subuh berjamaah bi' Kanjeng Nabi. Ètanya'aghi bi' Kanjeng Nabi, "Arapa sampèyan ma' lambat? Ma' sering ta' notot berjamaah subuh?" "Èngghi, ya Rasulullah, kaulâ andi' tatangghâ. Andi' tatangghâ, kormana nèka bhungkana ondhung ka tanèyan kaulâ. Nah, bân arè nèka ghâgghâr ka terasan kaulâ, ka tarètèpan kaulâ. Kaulâ tako' sè ghâgghâr nèka èdhâ'âr bi' ana'. Maka sebelum kaulâ, sebelum berangkat ke masjid, mestè kaulâ nyapowèn, mersè'èn nèka, tako' ana' kaulâ jâgâ dhâggi' èdhâ'âr. Dhâng-kadhâng kaulâ notot, dhâng-kadhâng kaulâ ta' notot sholat berjamaah subuh, karena kaulâ sibuk mèlè'èn korma-kormana tatangghâ." Sampè' nga' nèka. Sakèng dhâri tako'en, dhin tatangghâ nèka sè aondhung, padahal aondhung dâ' compo'en. Akhèrra tatangghâna orèng Yahudi, orèng kafir, èentarè bi' Kanjeng Nabi. Èbelliyâ bhungkana korma karena aondhung nèka, èsoro ketthok ta' ghellem. Èbelliyâ ta' èbâghi. Akhèrra ngoca' sè Yahudi nèka, "Ta' ponapa. Mon èbelliyâ è règhâna sè larang, kor jhâ' ketthok. Dâ' remma sè kèra allè, dâ' remma sè kèra nèka napa bi' sampèyan kalabân cara-cara bânnè cara èketthok." Subhanallah, mukjizat Kanjeng Nabi. Bhungkana kormana èbelli, terros èangka' bi' Kanjeng Nabi, èallè è adâ'na compo'na orèng nèka, Pak, sahabat nèka, Pak. Masya Allah, luar biasa. Ya biasa, tarètan, tatangghâ. Nèka padâ bi' bal. Mon jhâu èpeddhek, mon semma' ètempak. Mon ètegghu' heng. Biasa, ponan. Tarètan, tatangghâ, al-aqarib, kal aqarib, tarètan nga' kalajengking, tatangghâ nga' kalajengking, ta' ngèkè' kèng nyengnga'. Tatangghâ tarètan nga' ghunong, mon jhâu senneng, mon èentarè bânnya' macanna. Mon dhâri jhâu pamandanganna bhâghus, cellep. Kèng mon èentarè, waduh, bânnya' bâtona, mon paro aghâlundur sampèyan. Nah, dhâddhi ana'-ana' didik, mon pajhât amaèna dâ' bungkona tatangghâ, jhâ' sampè' so'-maso' dâ' bungkona orèng sè, lah, nèka penting nèka atorra. Imam Syafi'i salama odi'in ta' pernah rassana atolè ka compo'na tatangghâ sè è dâlem kabâdâ'ân abukka' labângnga. Nondhu' terros. Anapa? Tako' engko' ajhelling dâ' bungkona tatangghâ sè abukka' labângnga, è dâlem jârèya bâdâ kalowarga binèn sè mokka' aurat. Èkabâtèrraghi. Dhâddhi ta' pernah rassana beliau nèka atolè dâ' bungkona tatangghâ sè mokka' labângnga, ta' pernah. Ajâgâ ongghu dâ' tatangghâ. Nah, nèka mandhâr moghâ èbèrri'ân kanè'matan bisa tatangghâ sè saè. Amin, ya. Karena adâ' kanè'matan sè agung, dhâbuna Sayyidina Umar, melebihi setelah iman bân Islam, melebihi nè'mat èngghi panèka tatangghâ mon saè, rukun satarètanan, rukun satatangghâ. Mangkana èbèrri' RT RW jiyâ. Ketua RT, rukun tetangga. Ketuana ta' akor, dhâddhi dârem jâ. Ketua kok ta' akor. Ketua RT, kan rukun tetangga, manaèn RT nèka. RW rukun warga. Jâ' ketua RW-na ya ta' akor, ketua RT-na ta' akor. Waduh, paambu bhâi dhâddhi ketua RT jiyâ. Jâ' dhâddhi ketua RT. Koro dhâddhi ketua RT la cè' sombong. Koro ketua RT la cè' sombong. Èbèrri' tolèsan tidak menerima tamu. Koro ketua RT la ta' menerima tamu. Ketua RT lagi istirahat. Tèdung dâ' iyâ la. Istirahat la ngalè bupati sakalè. Termoga dhâddhi ilmu sè manfaat, ya. Dhâddhi, jâgâ ongghu, perhatiyaghi ongghu, mala mon sampèyan bhâi ngabâyâ tajin, ngabâyâ napa kuah, soro pabânnya' aèngnga can Kanjeng Nabi. Masih ta' èberri' dhâghingnga, mèlo aèng, mèlè kuahna kan lumayan pona, ta' bâu netto' sè dâpa' ka compo'. Ya, dhâddhi tatangghâna ghu-lagghu bhâkal nuntut. "Ya Allah, ya, nèka orèng nèka ta' pernah berri' kabhâghusân ka dhân kaulâ." Nah, nèka termasuk kesempurnaan iman, bilâ kaulâ panjhennengngan bisa berbuat saè, èkabâlâ bân tatangghâ. Dhâddhi bâdâ duwâ' nèka neng hadis nèka, bâdâ li akhihi au li jarihi, bâdâ syakkun minar rawi, neng riwayat laèn neng kètab nèka sè èajhi nèka li jarihi, tapè neng kètab syarana nèka, èngghi panèka li akhihi, kaangghuy tarètan. Berarti bâdâ, bisa tarètan, bisa tatangghâ. Naam. La ilaha illallah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. وقرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. فاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين.